Yerinde Akkaz'dı, havunda Kafkaz'dı. Kırgız var hakkında, özümde Akkaz'dı. Fotodan adı, privetli kaç yazdım. Privetli o yazdı kere attı. Kuanı kaldım, boşlarıma kattı. Ünlüğünü alsam жақсы болар. Шыңмылға kattı. Жазды кері аттырды. Қуанып қалдым, боштарыма қаттырды. Үйленіп алсам жақсы болар еді, шыңмылға кәттірді. Милая Камила, клубника малина, у меня как квартир, из Лада Калина. Давай выходи замуж за меня. Давай за меня выходи. Быстро, Казахстан выходи. Возьми билет, сядь в самолет, убирай, уходи. Я тебя встречу.